Nyob zoo rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws. Ntawm no kuv yuav rov qab tuaj tham ib zaj dab neeg txog ib tug phooj ywg nws lub neej become ib tug truck driver. Thaum nws los ua ib tug truck driver, nws ntsib ntau yam teeb meem rau hauv nws txoj hauj lwm, mas nws yuav muab piav zaj dab neeg no, nws muab rau kuv coj los piav. Yog li kuv yuav piav me ntsis txog ntawm txoj kev yuav mus ua ib tug professional driver, tsis hais nruab hnub hmo ntuj los yog ua hauj lwm lub caij los nag cua hlob los yog los xab nooj. Tab sis qhov ntawd kuv yuav muab cia rau tom qab, kuv yuav piav tus txheej txheem uas tau ntsib tej yam txaus ntshai nyob rau hauv ua hauj lwm nyob rau hauv truck driving no. Ntawm no kuv yuav piav ua nws ntiag tug. Kuv lub npe hu ua Frank. Kuv become ib tug truck driver thaum xub pib kuv kuj ua hauj lwm nyob rau hauv company, kuj tsis tau noj tau haus raws siab xav, ces thiaj li mus kawm ntawv qib siab seb puas tau ib lub neej zoo. Tab sis thaum kuv los kawm ntawv tiav plaub xyoos mus ua ib tug tub ceev xwm, kuj muaj ntau yam cuam tshuam teeb meem ua cov hauj lwm ntawd kuj tsis tau nyiaj txiag raws li lub siab xav, thiab tsis tas li ntawd, ua hauj lwm ntau tshaj qhov yus xav tau lawm. Yog li kuv thiaj txiav txim siab tsis ua tub ceev xwm, mus ua nais khu los tsis yog tau lub koob lub npe, yeej tsis tau nyiaj raws siab xav thiab. Ces nuj nqis cov student loan no kuj ntau heev, ces nyiaj kuj tsis txaus los them cov student loan no. Yog li kuv thiaj txiav txim siab mus ua hauj lwm. Lub sij hawm ntawd kuv kuj muaj ib qho background ua tool and die. Kuv kuj ua tau li tsib xyoos, tom qab qhov economy ntawd crash ces thiab kam tog twg los tsis laib lawm. Kuv thiaj txiav txim siab mus kawm ua ib tug truck driver. Kuv yuav piav qhov me ntsis teeb meem ib qib zuj zus rau nej. Yog nej leej twg yuav nyiam ua truck driver no, yuav tsum siab loj siab dav thiab tawv. Koj tsis yog ntsib ib yam xwb, koj ntsib neeg zoo neeg phem, ntsib tej yam uas mechanical issue lauj, roj tag lauj, breakdown tom tej tog kev lauj, koj yuav ua cas koj thiaj survive? Yog li kuv yuav piav cov txheej txheem uas cov teeb meem kuv ntsib dua los na cov kwv tij. Yog nej mloog zaj dab neeg no lawm kuj tsis yog zaj dab neeg thiab, yog los ntawm kuv qhov experience xwb. Xyoo 2010 kuv tau mus kawm truck driving nyob rau ib lub truck company nyob rau Utah. Thaum pib peb muaj peb leeg pais, ces ib tug phooj ywg nws xeem dhau ces nws mus kawm tsav truck ces nws lawm, ces lawm li tsis rov qab los rau lub chaw pw ntawd chaw so ntawd lawm. Ces thaum no tshuav kuv thiab kuv ib tug phooj ywg Hmoob Yaj wb nyob rau ib lub hoob, tsis paub hais tias lub chaw ntawd muaj dab tsi nyob rau hauv, yeej tsis paub txog li, tsuas yog hais tias pais nyob kawm ntawv thiab kawm los ua ib tug truck driving. Thaum no tus phooj ywg Hmoob Yaj ntawd nws muaj hnub nyoog lawm ces zoo li nws paub lus tsis txaus thiab ces nws thiaj txiav txim siab tias nws tsis kawm, ces nws khiav rov qab los ces tshuav kuv ces kuv nyob tau ib hnub thiab ib hmos. Ua ntej kuv ntshai thiab kuv ho mus tso tseg thiab kuv ho khiav rov qab los. Peb muaj cov neeg mus kawm no, thaum xub xub mus muaj 50 leej, ces neeg pawg zus pawg zus pawg zus pawg zus pawg zus ces txog thaum successful no tsuas muaj 10 tawm leej rau 15 leej cov uas kawm tiav mus ua hauj lwm tau lawm. Yog li kuv nyob rau hoob ces muaj ib hmo kuv ib leeg xwb kuv kuj xob xob ib ce pob qa kawg. Ces thaum no kuv thiaj li tau mus ntshai thiab kuv thiaj li los rau tom ib hoob. Ces kuv noj mov tag ces kuv rov qab los, zoo li muaj neeg nyob rau hoob hauv tham lus plig plo plig plo. Ces kuv ntsia rau tim ib sab txaj uas cov neeg pw pw tid, tsis muaj leej twg, kuv yog tus xu thaib xwb. Ces zoo pom ib tug khib dub nws pw rau tid. Kuv xav tias, ua, peb pab no peb muaj peb leeg xwb sav, ces ib tug pais lawm ces tus phooj ywg ho khiav rov qab los tsev lawm, tshuav kuv xwb. Ces kuv thiaj me siab. Ces ib pliag ces kuv ntsia tsis pom tus neeg ntawd lawm, ces tag kis kaj ntug kuv thiaj pais ntsib tus manager, los hu fleet manager trainer. Kuv thiaj hais rau tias zoo li kuv tsis muaj siab kawm thiab zoo li sib sawm rau ces kuv yuav thov tsis kawm lawm, kuv rov qab los tsev. Yog li thaum lawv yuav pib npav rau kuv rov qab los tsev, kuv thiaj ho mus kawm tau lwm qhov. Ces zoo li lawv kuj tsis ua nyuab thiab lawv kuj qhia zoo zoo ces kuv kuj ho kawm laib ces kuv ho pais tau lawm. Qhov teeb meem uas peb ib co Hmoob, yog tias nws muaj cov phooj ywg Hmoob qhia nws kawm ces nws kuj mus ua tau, tab sis yog koj black and white koj pais kawm rau cov tsev qhia tsav truck es koj pw li kuv pais ntawd thiab koj mus tau es lawv muaj tus mentor no nws train koj na, ces yog li koj tau tus mentor zoo ces nws yeej qhia koj txhua yam ces koj kuj kawm tas. Ntawm kuv tus kheej ces kuv lucky, kuv tau ib tug mentor nws qhia zoo rau kuv, nws qhia hais tias koj yuav ua li cas rau li cas, qhov chaw twg tsim nyog koj nce koj pw, qhov twg tsis tsim nyog koj txhob pw. Yog li nws qhia tej no tag ces nws tsis muaj pressure rau kuv, nws tsis hais lus phem rau kuv, ces kuv kuj muaj siab ces kuv mus tauj mus tauj. Kuv tus phooj ywg Hmoob Muas ces nws tau tus mentor hais lus phem phem thiab tub tub nkeeg muab nws yuav qev xwb ces nws twb tsis, nws yeej like license lawm, nws cia li tsis pursue pais tauj li lawm xwb, nws cia li walk off half of the road rov qab los tsev, yeej tsis mus tauj li lawm xwb. Vim tias Amelikas no mas lawv nyiam hais cov lus laib, lus coo, lus phem phem xwb ces tus phooj ywg ntawd tsis kheev nrog cov neeg phem ntawd hais lus ces nws ntshai ces nws thiaj tawm. Qhov no yog ib qhov teeb meem kuv yuav muab tham qhia pub rau peb ib tsoom phooj ywg paub tias yog leej twg mus kawm tsav truck ces lawv yeej always hais cov lus qia qia neeg, swear, ib qho ob qho los hais txog motherfucker, motherfucker bitch thiab nws yuam koj tsav truck thiab nws tsis tsav li, txog nws tiaj los nws xub pw, txog moo ces nws kom koj tsav, teeb meem tej ces nws muab koj blame tias yog tim koj xwb ces koj yeej tsis success. Ces txog thaum lawv evaluation koj ces koj tsis dhau ces lub company twb tsis txais koj hauj lwm thiab. Ua ntej koj yuav, lawv yuav sign lub truck koj, koj tseem mus tu ib tug mentor es muab evaluation koj tias koj ua tau hauj lwm mas koj thiaj li ua tau. Yog thaum koj dhau lawm ces koj mus txog ntawm lawv lub terminal ces nws muaj nws ib tug manager tod, nws muaj nws ib tug neeg muab koj test ib lwm ntxiv tag ces luag tsuas muab tus kav ces rau koj hais tias koj lub truck number no nyob qhov chaw no, koj pes nrhiav koj, koj mus inspection lub truck no tag, dab tsi qhov twg tsis zoo ces koj los qhia peb, lawv tsuas hais no rau koj xwb. Tag ces lawv sign lub load rau koj na. Xws li example tias koj nyob li Texas ces lawv muab lub load kom koj mus pob pem Washington State, ces koj tseem mus nrhiav lub load number, confirmation number, qhov destination, puas tsawg hnub puas tsawg mais, ces koj, lawv muaj ntau li plaub tsib phav lub trailer nyob rau yard, ces koj tseem nrhiav kom lub trailer yog yog na, yog koj muab tsis yog ces koj thauj pais ces koj laib xa rov qab los li na. Mas qhov no ces no cov teeb meem, cov teeb meem no yog ib qho critical issue rau yus qhov kev txawj kev ntse kev ua hauj lwm. Ces thaum koj mus txog rau tom tej kev, koj yuav tsum saib lawv tias load clearance no na, seb qab tshaj no siab npaum li cas. Yog below 13 feet high thiab 6 inch no ces koj thiaj nkag laib, yog tias under ntawd ces 13 feet 12 feet xwb ces koj tau lug, koj tsis lug ces koj teb daig nreeg ces koj teeb meem loj, plaub ntug tshwm sim ces lawv muab koj hlawv ces koj nrhiav tsis tau kav ua thiab. Ces cov teeb meem ces yog zoo li no xwb. Ces muaj ntau tshaj ntawd, kuv yuav tsis qhia ntxiv lawm, tab sis kuv yuav piav qhov teeb meem uas cov teeb meem tom kev uas xws li koj mus ntsib dab, ntsib vij poj ntxoog tej no. Kuv los ib tag hmo rau ntawm lub lav hu ua Louisiana, lub zos ntawd Katrina nyuam qhuav los dhau tas, tej nyab neeg tuag coob, nyuam qhuav nqhuab tsis ntev tau ib ob vas thiv tej no xwb ces kuv los txog lub zos ces ub, tsev mas ntau kawg tab sis tsis muaj ib tug neeg nyob hauv li. Vim tias kuv xa ib co khoom mus rau ntawm Space Shuttle nyob rau pog nrad ces kuv los rau lub zos hauv ces yeej muaj tab laj muaj tsev neeg pw coob kawg tab sis tsis pom ib tug neeg tshwm tawm qhov twg li. Ces tsis hais nruab hnub hmo ntuj ces kuv los rau ib koog hav zoov, koog hav zoov no mas thaj tsam li 30 mais kev. Ces kuv los txog rau tom ib nrab ke hav zoov yog npaim 2 moos kaj ntug, kuv pom ib tug poj niam taug kev hnav ib daim tiab dawb dawb, ko taw liab, nws nqa lub phawj. Kuv xav hais tias kuv yuav thauj nws no, kuv xav tias ub yus tsis paub neeg txhob thauj, ces kuv tseem lug ntawm nws ib sab pais, nws taug kev ze ze plawv kev thiab. Ces kuv mam ntsia ntawm kuv tam daim blind spot ia no kuv saib mus rau nws, zoo li nws txawv txawv ces zoo kuv feel li kuv lub cev ib ce xob vog xob vog, ces kuv tseem pib ntshai ces kuv feel li kuv cia li ib ce tawm hws tas ib ce tawm hws tuaj ces kuv ntsia li cas nws cia li pawv lawm. Ces thaum no kuv haj yam ntshai ces thaum kuv los txog rau tom no, kuv npaum nkaus 70 rau 90 degree height, ces kuv yeej sweat los yog tawm hws npliag npaws npaum kuv twb mus nkag hoob da dej tawm los es tsis hloov ris tsho no. Ces qhov no yog ib qho uas koj tsav truck txog tom tej tog kev ces koj ntsib tej yam tshwm sim zoo no. Mas ua ib tug truck driver no mas koj tsis ntsib ib yam koj ntsib ib yam li na. Teeb meem, all kind of teeb meem koj yuav ntsib. Ces qhov no yog peb cov Hmoob cov successful tsawg tus xwb, xoj coob ces kawm tag mus ua ib nyuag hnub nyab li tsib rau lub hlis xwb nws tawm rov qab los ua hauj lwm lawm xwb vim nws thau tsis tau cov teeb meem zoo li no. Qhov no qhov ib qhov teeb meem uas kuv ntsib. Qhov ob, yog kuv mus tsav rau, los thauj ib qho khoom rau nyob rau nram Memphis, Tennessee, ces kuv mus ntsib tau ib tug phooj ywg Amelikas. Wb sib tham wb kuj pais noj mov ua ke, ces nyob rau sab ntawd mas sob sob ces tsis paub tias nws lub roj ntawd, lub sij hawm ntawd mas cov roj mas tsis muaj uas APU, nws tsuas yog koj idle kom tso cuag txias xwb. Ces koj tiv cav koj lub tsheb no ntau ces nws muaj carbon monoxide. Ces thaum koj muaj carbon monoxide no ntau ntau ces nws ua rau koj tuag tau na. Ces muaj ib hnub tus phooj ywg ntawd nws tos nws lub lauj tsis laib ces nws mus pw hauv nws lub truck ces nws idle nws lub truck ces twb tau ob hnub tsis pom nws tshwm qhov twg ces nws lub truck tseem nyob. Ces kuv thiaj nug lawv tias ua cas tus Meskas no tsis pom nws li lawm tab sis nws lub truck nyob nraud tiv cav. Ces lawv thiaj mam khob nws lub truck ces thaum lawv khob nws lub truck ces nws yeej tsis respond li os. Ces khob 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 yeej khob nrov tsawv thiab. Ces thaum no lawv khob nws tsis qhib ces lawv thiaj li pais muab tus key qhib tau nws lub qhov rooj, lawv thiaj mus saib txog nws twb tuag lawm, txhav txhav lawm. Ces lawv thiaj muab nws thau tawm los. Ces kuv thiaj pom hais tias muaj ib co truck qub qub nws yeej muaj neeg tuag nyob rau hauv ces nws lub cev tuag lawm tab sis tus ntsuj tus plig tseem nyob ces nws yeej tsis paub tias nws tuag li. Ces peb ib co neeg tsav truck no ces yeej pom dab pom tswm nyob hauv lub truck ntawd. Qhov no los ntawm ib co phooj ywg Amelikas los yog phooj ywg Mev lawv yeej tham li no rau yus, thaum ntej yus yeej tsis ntseeg thiab yus kuj xav tias dag no tab sis txog qhov kawg yus kuj pom thiab yus thiaj paub. Tab sis ua ib tug neeg yog koj ntsib cov teeb meem no yuav tau ceev faj thiab siab loj siab dav thiab siab tawv. Ces kuv yuav piav nqe, muaj ib zaug kuv mus thauj khoom nyob rau, xa los rau lawv cov Walmart tab laj. Kuv los txog ntawm lub tab laj ntawd yog 3 moos kaj ntug, tab tom yuav nkag mus hauv, ces kuv tseem slowly los lem rau ntawm ib lub khuab na. Ces muaj ib tug pog Meskas tau nco xwb nws nyob kiag ntawm kuv hauv ntej, kuv yuav luag tsoo nws ua kuv plawv mas mob ib teg ib teg kuv ntshai tag li. Ces nws yeej tsis ntshai li, kuv tsis paub tias yog nws yog neeg los dab, tab sis ib chim kuv mam paub tias nws tsis yog neeg. Nws thiaj khob khob kuv lub qhov rooj ces kuv thiaj qhib me me ntawm qhov rais kuv tias, What you want? Koj puas muaj 10 dollar? Kuv tias kuv tsis muaj. Koj puas muaj xav tooj kuv siv? Kuv tias kuv tsis muaj. Koj puas kam thauj kuv mus rau qhov chaw no? Kuv tias no, sorry. Koj pais tom gas station nyob across xib koj mus, mam mus ntsib cov neeg tid no ces kuv hais no tas ces kuv tseem tab tom yuav kho, yuav lem no ces kuv ntsia nws pawv, nws pawv kiag ntawd li tsis pom nws walk tawm qhov twg ces kuv thiaj mam paub tias, ua, txaus ntshai ua luaj li. Tus no kuv xav tias yog neeg, kuv twb los tos nco twb nyob kiag ntawm kuv lub taub hau truck, kuv xav tias kuv muab nws tsoo lawm tab sis kuj tsis yog tsoo thiab, yeej tsis hnov deeg qhov twg thiab. Ces nws thiaj li, kuv thiaj mam paub tias tus no tsis yog neeg. Thaum koj pom no ces koj xob ib ce thiab koj ntshai thiab os. Ces thaum no kuv thiaj li ceev nrooj mus rau tom kuv lub chaw delivery no tag ces kuv thiaj li pais lawm. Ces cov teeb meem no mas koj tsis ntsib ib yam koj yeej ntsib ib yam. Ces ib qho yog qhov kawg, thaum kuv pais kev deb es kuv los txog rau ib lub zos me me na, lub zos me me ces tsis muaj truck stop li os, muaj ib lub me me, yog tias kuv pom li peb lub semi truck ntes rau ntawd tab sis lawv pw tas lawm. Ces kuv sab sab ces kuv los pw ces kuv los pw txog ntua, kuv pw thaum 8 moo txog ntua 3 moo no ces ua cas kuv xauj qhov rais no cov truck no pawv tag lawm, pom lub teeb ci ci puag tom ub, ces pos pos huab ces kuv ntshai thiab lauj. Ces kuv liaj qhov rooj kuv mloog zoo ces thaum kuv tsis tsaug zog na, ces kuv pw txog ntua kuv tau pw li 10 xuab moos mas kuv thiaj pais laib thiab. Ces thaum no kuv pw txog ntua uas 6 moo sawv ntxov ces pib kaj ntug 7 moo ces neeg twb tsis tau tuaj qhib lub gas station ntawd vim tias hnub ntawd tiag tiag hais los tsuas yog ib lub, tsuas txaus li peb plaub lub semi truck ntes xwb. Ces kuv thiaj saib rau pem ncauj ke, pem qaum kev no ua ib co hav taj ntas ntau li ntau pem. Thaum no mas yus mas ib ce mas qaub tag ntshai tag. Yus thiaj tias ua neej no yus tsav rhawv no es ntsib ntau yam teeb meem no yuav ua puas tau. Thaum no koj thim tsis laib lawm vim tias koj mus ua hauj lwm qhov los lawv yeej tsis them nyiaj ntau li qhov chaw ntawd. Ces yus ua tiag ua tiag ua tiag ua, ces thaum no kuv thiaj li los txog vaj txog tsev. Ces yus cia li hnov qab tej teeb meem ces yuav so li ib ob hnub ces rov qab pais dua. Ces thaum koj so ib ob hnub ces koj tsis nco qab txog tej teeb meem ces koj rov qab refresh koj paj hlwb ces rov qab pais dua. Mas qhia rau nej, tsav truck rau ntawm kev yeej muaj dab tuag tom tej kev na cov kwv tij na. Ntau yam teeb meem es hnub no kuv tuaj tham ntsib nej no xwb, lwm zaus lwm lub sij hawm kuv mam ho tham ntxiv dua thiab. Kuv yuav tham base qhov experience uas kuv hauj lwm tsav truck tau 14 xyoo no, kuv yuav muab coj rau tus phooj ywg coj los tham rau nej tau mloog thiab. Yog nej twg ho siab tawv xav mus tsav truck los yeej mus na, tau yeej them nyiaj zoo thiab. Koj yeej ua ywj koj siab, koj yog koj nais xwb, cov khoom koj ces tsuas yog tub ceev xwm thiab DOT xwb. Yog koj follow lawv txoj cai thiab koj mus on time xwb ces koj yeej tsis muaj problem li na. Es mam sib ntsib dua cov kwv tij phooj ywg sawv daws, ua tsaug ntau na.